Chapter 4, The Dragon of Yokohama. Right, back into it. I love that the music just picks up. It's like I was gonna add music to this, but I guess there's no reason. I really love this music, and this is actually a song that I actually liked when I first listened to it. So this has some good perks to it, so I can't complain about it. Let's see what's in this big door. I feel like something big behind here. Oh, that Tosca. Hey, how you doing, big head? It's such a pain in the ass. We just want to see the chairman out of the way. You made it this far, and that's far enough. Someone behind us. The big bosses from earlier. Ooh, this is going to be a tough one. They're still standing after all that? Of course they are. Especially the dude to the very right. Come on, right? Hey, long time no see. Yeah, shut the F up. This time will be different. Yeah, it will be. Three of us together is unstoppable. Okay, cool. Then it's unstoppable trio against unstoppable trio. Come on, Namba. Adachi! Let's do this. Oh. Got this, boys. So, I feel like the person we should take out first should probably be this guy, because he likes to call in extra people, which is a problem. So thanks to him being a problem, I'm going to have to deal with them. Alright. And he keeps healing them, like I freaking knew. He's gonna be a problem. Come here, bitch. Alright, he's taunting, which is gonna be a problem. Okay, it's only Adachi, that's not too bad. Okay, so with that, I can deal with him now. Okay, we gotta finish him off to finish everybody else off. This is what we need to do. Alright, come here. He's only gonna attack him. That was ugly. Oh, stun gun. No. Oh no. Okay, race upside it. Nice. Push the sub right now. Alright, that works. He's out. I feel like the next person we should deal with is definitely the other dude, so I'm definitely gonna start focusing on this guy now. He guarded? Oh no, this looks pretty bad. He's so tanky. Oh my god! Oh, he's doing it again? Now that Ichimon's in rage, we need to deal with him even more so than before. Alright, now he's on fire.
Oh my god! Yes, he's out. Alright, nice. Now, Namba, I need you, my dude, to heal. Heal like your life depends on it. Heal, my dude, heal. And now we can handle the rest. Now that we have only one person to deal with. Alright, we're all just gonna use our melee attack. Okay, if we all jump on him, we can just beat his ass. There we go. Woo! Ooh, that was a hard fought battle. Gotta love that.3人でここまで。お前ら一体何なんだよ。てめえらが蹴積もってる乙姫ランドの店員だ。あのソープランドの店員。俺らはな、あの店で働く向こうだなのハちゃんっていう子を助けるために動いてんだ。あの子の父親をあの施設に閉じ込めて金をむしり取るだけむしり取って殺そうとしたのはおめえらだろ。言っただろ。 Ryuhei Hoshino, chairman of the Shiryu clan. Oh god. トツカの兄弟、これは一体何の騒ぎだ。うちの島で揉め事ありまして、それで鉄砲玉に見えなくもないが、極道かお前ら。俺たちは鉄砲玉じゃありません。会長に頼み事があってきました。頼み事？そこにいる戸塚って組員の忍びについてです。日だまりの城のことか。ちょっとお時間いただけますか。 お前らが鉄砲玉でないという証拠は確認してください。丸腰です。どうした？こいつ、得体の知れない札を持っています。Bruh。Oh god。What is this gonna ensue？ああ、それね。俺も全く身に覚えがないんすよ。 誰かが勝手に俺のポケットに入れてて。どうしますか？気にするな、おもちゃの札だ。タコ糸で縛んなくていいのか？あれがあるとないとじゃ痛みが大違いだ。えらく詳しいじゃねえか。 高部の頭。そりゃ昔日本も詰めさせられたんだ、あんたによ。Damn, that's fucked. さっさと道具持ってこい。ヤクザ鍵をなんてのは人様から疎まれて当然だが、俺なりに中国のマフィアや韓国のコミジルから 町の住人を守るため体張ってきたつもりだ。俺はこの町の歴史はよく知りませんが、清流会さんの力で均衡が保たれているのだと思う。It does make sense that somebody's trying to keep balance in the city, but it's funny that it's only them. そのバランスも崩れてきて。That balance is starting to crumble. どこの勢力でも下っ端が親に隠れてこそこそとしのぎ上がる。 一部じゃホームレスから車場代を巻き上げるようなクズもいると聞く。ああ、それ本当の話っすよ。ハンピン・リューマンの下っ端です。そうか。でもまさかうちの戸塚までも俺に内緒で忍びを広げていたとはな。教えてくれてありがとうよ。会長は介護施設のことを一切ご存じなかったんですか？ バカ言うな。戸塚が理事を務めていることくらいはもちろん知ってる。なんせあの介護施設は30年くらい前にうちの組が買い取った施設だ。本当なら老朽化で取り壊す予定だったんだが、
どうしてもこの町の文化を残したくてな。そこで戸塚を理事に据えて介護施設を始めるように提案したのは俺だ。ただこの戸塚があそこの最上階で別のビジネスをやってたのは初耳だった。 あのしのぎはまだ模索の途中でした。手はずが整った俺には必ず会長の耳に入れようと。 Right, just shut up. You're making it worse. しのぎでもビジネスでもね。会長、あのビジネスは間違ってる。お願いします。あそこにいる年寄りたちを解放してやってください。カスがとか言ったな。はい。お前少しばかり勘違いしとりゃせんか。え、さっきお前に礼を言ったのは戸塚が隠していたしのぎを教えてくれたからだ。ただ誰がしのぎの内容に意見しろと言った？でもあんなしのぎ単なる人殺しだ。金が生まれるところに不幸はつきものだ。そして不幸が生じるときには必ず誰かが幸せになっている。それはしのぎをする上ではある程度仕方のないことだ。会長、ちょっと待ってくださいよ。そんなら何したって許されちまうだろう。戸塚、お前が最上階でやっていたしのぎは一体何だ？エクセレントコースは楽にあの世に旅立たせてやるためのサービス、安楽死ビジネスです。安楽死？嘘つくんじゃねえ。俺はこの耳で聞いたんだ。車椅子のばあさんが恐怖で泣き叫ぶの。安楽死の定義は苦痛を与えずに死に至らせることだ。ばあさんだって死ぬ瞬間は穏やかに言った。 Some reason I don't believe that. 安楽死は本人が望む場合もあれば家族が望む場合もある。じゃあナノハの親父さんは？あの女だってそうさ。親父を始末して欲しかったんだ。まさか。何がまさかだ。俺と直接会ってあの女を了承したんだからな。 That's just fucked up, dude. That really is fucked up. いい社会勉強になったな。さて、じゃあ俺はさっさとけじめつけちまうか。どうすか？はい。指など落とさんでいい。か、会長。お前のビジネスのすべてを俺は認めたと言った覚えはねえ。だがな。おい、高部。えい。ああ、こいつ連れて行け。え？二度とうちの敷居をまたげないようにしつけしてやれ。会長、会長！春日よ、任侠というのは正しいか正しくないかだけでは測れんものだ。我々はメンツで生きてる。仇に土足で上がられては清流会のメンツが形なしだ。今日は勇敢なことをしたなどと決して思うな。お前らは今日この私と清流会をコケにしたのだ。そのことを肝に銘じて明日から生きろ。久々にヒリヒリしました。
俺は嬉しいですよ、会長。何がだ。18年も無所に入って出てきたら、俺が目指してたはずの極道は世の中が消えてた。でもあんたは違う。いい意味でも悪い意味でも、俺が知ってる昔の極道だ。お前やっぱり同じ世界の人間だったか。お前みたいな男を育ててくれた極道ってのはどんな奴なんだろうな。俺の親父だった人ですか。組の名前を勝手に使ってヘマこいた見ず知らずのガキの責任取って、てめえの指を落とすような、そんな人でした。ん？よし、帰るか。待て、一つ教えろ。あ、お前の親父とは誰だ。元東城会系荒川組組長、荒川真澄です。荒川。ま、その親父につい最近撃たれちまったんですけどね。まあ嫌われちまったのかな。でもまだ俺にとって最高の男は荒川のおやっさんなんです。荒川か、覚えておこう。さてと、とりあえずソープに帰るか。え？ああ、そうだね。まあ、ナノハが安楽死を了承してたってのが。Yeah, that really blows me away, man. That sucked. 人には人の事情ってのがあるんじゃねえのか。お前ら、ちょっと待て。高部さん、え、なんすか。ナノハって女に日だまりの城へ来るように連絡した。お前らも来い。なんで俺らが。いいから来い。向田ナノハさんでいらっしゃいますね。はい。電話でお話しさせていただきました。総支配人をしております高部と申します。あの戸塚さんは急用で対応できなくなってしまいましたので、私の方からご連絡差し上げました。そうなんですか。実は急なお話で申し訳ないのですが、当施設の閉鎖が決定いたしました。閉鎖。はい。つきましては、ご入居されているお父様をお預かりすることができなくなりまして、大変申し訳ないのですが、ご退去いただきたく考えております。え、でも手術の日は今日ですよね。はい。でも決定は変えられないので、そこはご理解。だって手術しなきゃお父さん死んじゃう。は？ちょっと待った。今なんて言った。手術しないとお父さんが死んじゃうって。 Bruh, she agreed to it, all right. Yeah, cause she wanted her father to be saved, not killed. Now that is retarded. 渡されてましたよね。あの時彼とはどういう会話を。え、あの時はなんとか200万だけ用意しました。でもやっぱり心配なんです。まさか辞めたいというのですか。お父さんに楽になってほしいと言ったのはあなたですよ。
今さらお金が欲しくなったとか。いえ、お父さんが苦しんでいるなら手術はお願いします。でもそんなに難しい手術なんでしょうか。そうですね、やっぱり内容が内容だけに難しい部分もありますよ。わかるでしょう。でも完璧にやりますので。はい、でも父も手術は初めてなんで。え初めてね。そんな冗談言えるくらいなら大丈夫ですね。はい。この子何も知らなかった。そうみたいだな。手術って、お父さんを助ける手術だって思ってたのか。危ねえとこだったな。ナノハさん、手術のお話なんですが、必要なくなったと聞いています。え、手術前に再度検査をしたところ、問題は改善されていたとのことで。よかったですね。本当に。ええ、つきましてはこちらをお返しさせていただきます。今回の閉鎖は当施設の一方的な事情ですので、施設利用者の方々にはご返金対応をする方針となりました。そうなんですか。でも退去はいつまでに。ああ、それならご心配なく。先ほど申し上げた通り、当施設の一方的な事情でのお願いですので、次の施設が見つかるまでは無料でご利用いただいて結構です。本当に。なかなか粋なことするね。会長からのご指示だ。さすがだな。でもよかったよ。あの子は脅迫されてたって言ってたの誰だっけ。そりゃおめえ間違えることだってあんだろ。刑事の推理も当てにならないね。まあいいじゃねえか。その勘違いがあったからこそ彼女も親父さんも救われたんだ。じゃああとは任せた。おう、了解。それ、しまった方がいいぜ。あ、そうですね。そんだけ手元にありゃ、今の仕事は変えてもいいんじゃねえか。俺ら、あんたがいない間に乙姫ランドで雇われたもんだ。親父さんの面倒を見るためにあそこで働いてたんだろ、あんた。店長には俺らから言っとくよ。あんたはもう店には来ないって。もち、未払いの給料はちゃんと振り込ませとく。本当にいいんですか。いいって。早く親父さんとこ行ってやんな。そっちにあんたの代わりはいねえんだから。ありがとう。今の笑顔、ちょっと店のナンバーワンっていうのが分かる気がしたよ。ハハハ、hilarious。 よし、じゃあ俺らも帰って店長に報告だ。Alright, time to go all the way down here to report back to Otohimeland. So just to be safe, no substories around. So let's make it back. What's going on here? We're just gonna leave him there? Damn, okay. I swear I thought there'd be a substory or something, because I don't think I'd ever just see someone laying on the ground and just leave him there. Every time I've seen something like that, I had to deal with some big substory I ain't trying to deal with. Now, I'm starting to get frustrated inside, because so far, I've been stuck in two situations of forcibly having to fight somebody because these guys will not actually go away. Like, they keep staying nearby, which was really annoying, but thank God they're away from us.
So let me just keep you guys in the check because we're almost at Otohime Land. So we are about to arrive to our destination, feeling good and whatnot. I don't know how to feel about what went down, but what happened at the Suryu headquarters was just amazing. I really enjoyed that. This game is amazing. I love this game. I hope you guys enjoyed it with me, man. Hope you guys continue to enjoy this series, man. This is gonna be awesome. Otsukaresama desu, tenchou. Iroiro attan desu ga, toriaezu wa...He got murdered, didn't he? Oh, I know there's God. A bad thing to show on YouTube, which is why I'm doing this. I can't risk it on my YouTube channel. So, if you're wondering what happened to Tenchu here, he was hung. Nande da yo?Chapter 5, The Leomang Man. あのずぶとい野々宮が首を吊るとな。I guess he just couldn't take it anymore, but we don't know why he did that. Like, why?本当にバカなやつだぜ。金のなる気を持ったまま天国に行っちまうなんてよ。葬式だってのに、どいつもこいつも金の話ばかりだな。仕方ねえ。I mean, it does take money to do a funeral. It is expensive after all. 営業権が欲しいんだ。営業権なんて、役所に届けりゃいいんじゃねえのか。今、風営法が厳しくてな。学校、病院、図書館なんかが半径200メートル内にあれば即 NG。で、この基準をクリアできる繁華街はこの国にほぼ存在しない。つまり、新規でソープランドを開店するのは事実上不可能というわけだ。じゃあ、今あるソープランドは？ほぼ全ての店が昭和の時代にオープンした店だ。じゃあ、野々宮さんが死んで、貴重なソープランドが一軒消滅したってわけか。さっきすれ違った連中が言ってたように、その気になりゃ営業権を高値で売りさばくこともできたはずだ。なんで自殺なんかしたんだろうな。わかんねえ。でも菜の葉さんのこともそうだけど、他にもいろいろと悩んでたのかもな。意外と真面目だったし、繊細な人だったのかも。真面目で繊細な人？ Wait a minute. そうかしらね。菜の葉さんか。そっか。Wait, this is Nanoha again? 片付いたしな。元気になったんだ。ていうか、見違えたよ。改めて見ると、やっぱセクシーじゃん。バカ。Yeah, can you chill out with your gawking ass? わきまえろ。菜の葉さん、君がお父さんを引き取った後、我々が店に戻った時、すでに店長は、野々宮さんは首をくくって自殺を。あのね、さっきから聞いてりゃ真面目だとか繊細だとか勝手なこと言ってるけど、あの店長は一流のクズよ。自分で死ぬわけないでしょ。Yeah, I do find it sus. I guess I can understand that. But who knows? I wouldn't know that guy. Wait, she's smoking? What? What happened to Nanoha? I thought she was not this type of lady. Saeko.Saeko, huh? Well, this is a change of events I didn't expect. Name is Saeko, te? Just wait a
どういうことなんだ。私はね、あなたたちとは今日が初対面なの。理解できた？おじいちゃん。おじいちゃん。まだわかんない。I mean, you are 59, so yeah. そこのメガネは、わかった？メガネって、いや、全然わかんねえ。つまり、ストレートに考えるや、双子だろ？大正解。Wait, your Nanoha's twin sister? That's insane, dude. Nanoha の妹なの。で、あんた姉のサエコか。じゃあ、あんたもその。Nah, I take it she's not a prostitute. No way. キャバクラで雇われママをしてる。その店のオーナーが野々宮だったの。あの店長、ソープの他にキャバも持ってたのか？あの店長。ああ見えて偉人町の風俗街じゃ指折りの名士だったみたいよ。だから一応乙姫ランドと私の任されてるキャバクラは系列ってことになるの。じゃああんたら姉妹で揃って野々宮のキャバと風俗に入店したのか。最初に入店したのは私。でもまさか妹が系列店に風俗で働いてるなんてずっと知らなかった。知らなかった？そう、妹が乙姫ランドで働いてたのはこの間まで知らなかったのよ。妹がお父さんの介護でそこまでお金を必要としてたってことも知らなかった。兄弟だろ。それにあんたが先にキャバクラにいたのに。 Yeah, that's kind of messed up. 複雑な家庭事情ってやつのせいでね。私は若い頃に家を飛び出してそれっきりだったから。絶縁状態だったってことか。うん。でもある日妹が乙姫ランドに入店したの。じゃあ店長はそこで二人は身内だって気づいたんだろう。そりゃ気づいたわよ。双子なんだから当たり前よね。だから菜の葉には会ったその場で私がキャバクラで働いてるって伝えたみたい。でも菜の葉がソープで働くことを私には絶対に内緒にしてほしいって頼んだのよ。絶縁状態だからこそか。ところが何日か前よ、いきなり野々宮から私に君の妹と親父さんがピンチだって連絡があったの。ヤクザ絡みの介護施設にはめられたみたいだって。ああ、そこで初めて妹さんたちの事情を知らされたわけか。そう、何年かぶりにね。でも菜の葉に内緒にしてほしいって言われてずっと隠してたのに伝えてきたってことはよほどまずい状況だったんでしょ。まあでも今はもう大丈夫だ。心配はねえよ。そっか。お父さんもあの子も随分世話になったみたいね。だからお礼も言っとかなきゃと思ってさ、春日さんに足立さん、それと難波さん。名前知ってたなら名前で呼べよ。俺らは親父さんと妹の命の恩人。 Whoa, chill out with that number. Jesus. She's being very grateful to us right now. あんた、その後菜の葉さんとは会ってない。私はこの先もずっと何も知らないままってことの方がいいんじゃないかって思うし。なあ、ちょっといいか。あんたさっき施設のこと野々宮に聞いたって言ったよな。電話か何かで。うん。だとするとそれ時間的にはあいつが首吊る直前ってことにならねえか。そう、死んだ当日。つまり私はあの人が死ぬ直前に直接電話で話してた人間ってこと。なんだって。その上で言ってるの。あの人が自殺だったわけがない。 Someone had to forcibly hung him. But that's kind of messed up how they could have done that. はあ？乙姫ランドのボーイさんが？そうなんだ。妹さんが親父さんを預けてた施設、清流会絡みのヤバいとこでさ、金を用意できないと親父さんを殺すかなんとかで。ちょっとなんなのそれ。だいたい菜の葉がソープで働いてたとか、なんで教えてくれなかったの。ごめん、それは止められてたんだよ。でもこうなっちゃった以上、もうさっちゃんに黙っとくわけにいかないと思ってさ。
じゃあまとまったお金がないとまずいってこと？でも今私そんなにお金は。まあとにかく少しでも集めてみるけど。でも時間がないんだよ。だから新入りのボーイたちが何とかしてくれるって今は信じるしかないんだ。でもあいつらならきっとやってくれる。そんな連中に何とかできる話なの？大体誰よそれ。元極道やら刑事やらの3人組でさ、見ず知らずのナノハのために命かけて頑張ってくれてんだ。それがさっき言ってた春日さんたち？そうだ、彼らは本当に頼りになる連中で。ん？あれ？なんだ？何？お客さん？ああ、多分。ちょっと待ってて。はい。誰だ、あんたら。Wait, she heard it go down over the phone? 何勝手に入ってんだ？店長。Oh my god. 店長？ロマ、ロマ、他在这里、ロマ。それが店長との最後のやり取りか。そう。So it literally happened right while she was on the phone with him. That's crazy. 多分中国語。かなり怒ってる感じで。だから自殺とは思えないと。うん。店長がその中国人たちにやられたんだとしたら、そいつらが自殺に偽装したってことか。今からでも遅くねえだろう。すぐ警察に言おうぜ。とっくに言ったって。ここの電話の通話履歴から所轄の刑事が聞き込みに来たの。だから私はありのままを全て話した。だったらなんで自殺で処理されてんだよ。わからない。刑事も途中までは熱心に聞いてくれた。でも私が電話で聞いた中国語をモノマネしてみせたら急に引き上げていったの。紗恵子さんだったな。ちょっとそのモノマネやってみてくんねえか。いいけど、私中国語なんて知らないから意味はわからないわよ。いい？こんな感じ。ラオマ、ラオマ。ラオマ。どういう意味だ？だから It's Chinese, you dumbass. So if you don't know, she don't know either. マジで？ラオマってのはハンピンリューマンの幹部の愛称だ。ハンピンリューマンの幹部？偉人さんの？実際の名前はマブチ。マブチ。ハンピンリューマンの幹部の名前を大声で呼んでた。おそらくこの部屋に乗り込んできたのはマブチの手下だな。で、野々宮を見つけた手下は大声でマブチにそのことを知らせた。彼女が聞いたのはその声ってわけだ。じゃあそのマブチってやつが野々宮を殺したのか？いやでもここは清流海の島だろ。偉人さんは冷戦状態で戦争はしねえんじゃねえのか。だからその掟が破られたとなると大事だな。警察はなんで彼女の証言を無視したんだ。その刑事が知らなかったんじゃねえのか、ラオマって言葉を。逆だろうな。知ってたからこそ捜査をやめたんだ。ん？どういうことだよ。偉人町の刑事でラオマを知らねえ奴はいねえよ。なんたってマブチは刑事課を丸ごと買収してるんだから。Are you serious? So again, the police are corrupted in this Yakuza universe. This is ridiculous. 入学祝い、冠婚葬祭なんかの経費まで豆豆しく世話してやってんだ。なんだそりゃ。もっとも刑事連中にしてみりゃ賄賂をもらえるありがたさもあるが、マブチに自分らの個人情報が全部筒抜けになってる弱みもある。なるほど、飴とムチってやつか。ええ、もともと偉人町の警察は肉の壁の中のゴタゴタには及び腰だ。その上マブチが相手で被害者がソープの店長とくりゃ、まともな捜査は期待できねえかもな。なあ、そのマブチが怪しいとしてなんで店長は殺されなきゃなんなかったんだ。さあな、とりあえず窃盗が目的じゃないことだけは確かだ。珍しいわね、あの店長が大入りを出すなんて。ちゃんと準備しておいてくれてたんだな。
俺らのことを信じて。野々宮との電話詳しく教えてもらえて助かったぜ。ありがとうよ。悔しいのよ、なんか。全部私の知らないところで勝手に心配されて、勝手に誰かが頑張ってこんなことになったのが。私さ、父や妹とはずっと不仲で、間を取り持ってた母が死んじゃってからはもう居場所がなくて、だから家を出たんだよね。けど家族を捨ててきた私に野々宮は曲がりなりにも居場所をくれた。そんな人を私は最後までろくでなし呼ばわりしてさ、ありがとうなんて一度も言ったことなかった。だって急にこんなお別れが来るなんて思ってもなかったから。私は自分一人で気ままに生きてきたつもりだったけど、案外身近な人間と重苦しくて厄介なつながりを持ってたんだなって、七宮がいなくなって初めてそう気がついた。重苦しい厄介なもんか。でもそれは絆って言うんじゃねえのか。私ね、悔しいのよ。野々宮はデリカシーないし、言うことも汚い最低の親父よ。でもだからって殺されたのに警察も知らん顔。野々宮は殺されても仕方がない人だって言うの？そんなわけないよ。私一人じゃ何にもできない。でも死ぬ前に野々宮があんたたちは頼りになるやつだって言ってたから、だからだから俺らに会いに来たんだよな。オーケー、オーケーって。ひょっとしてまたやる気かよ。Hell yeah, you're doing it again. What you mean, Risk One? 難波先生。やっぱりそうなるのか。私さんは現役のデカたちが尻込みする相手だ。俺のデカ魂はやれと言ってるぜ。じゃあ決まりだな。さっちゃん。一緒にやろうぜ。あんたは今日からまた一人じゃねえってことだ。よろしくな。I was waiting for that.Because I've seen this woman, but I was so confused. And now I know what Nanoha looks like. It's just the vibes just continue. And now she has a twin sister that's just as cute or hot as she is. I don't care. This woman is a badass, so I know she can hold her own.
but I just can't wait to show you guys what she can do. Nah. Arachi-san, do you know where Mabuchi's hideout is? The Lawman is still mafia, so just like the Yakuza, they're not going to just plaster their name on the office. On top of that, Mabuchi's a cautious bastard. Word is he doesn't even take meetings. Okay. So we don't have any leads. Yeah. I wouldn't say that. You know Restaurant Rome, just north of there? That's where the Lawman are known to hang out. Huh? Like a little Chinatown? Yeah, kind of like the one I remember from Komurato, to be honest. It's more of a Chinatown than Chinatown, really. Mabuchi's gotta be hiding somewhere along Restaurant Row. Then let's head over and ask around. I was starting to get hungry anyway. Oi. Chinese food customer? Don't tell me we're gonna go down there and grab food. Yeah, we are. Hello? Why not? Arachi-san said this is a real Chinatown, so it's gotta be good. You'll see when we get there. Oh no. I'm questioning that. But hey! Psycho strength, Psycho's inherent boldness. Oh no. I would like to read that, but I know Psycho can actually fight, so I'm kind of excited to show that. This woman makes men into the bitch, you know what I'm saying? But before we continue onward with what is to come, I should say thank you guys for watching this episode. This has been insanity. Finally finishing the chapter. Now we're in a new one. There might be some story that come along a little bit later on, but right now, okay, no, there's two right here. There might be some story that might have Psycho involved. Oh, there's one down here as well. We'll be doing every single chapter. This sub-story, I'm going to do every sub-story I see. So that's what I'm going to declare now. So yeah, I hope you guys enjoyed the video. I hope you guys continue to stick around for the channel. Make sure to nuke the like button. Subscribe if you haven't to the channel. Hit the bell so we know about when the next video goes up. Because this series is going to be going as daily as possible. Our stats between your boy, this whole freaking squad, man. So Psycho level 14, so is Arachi. This whole squad here with Ichiban and Namba. Psycho's health, of course, is not the highest. Her MP is not the highest, but I believe in her, dude. She can whoop ass. I see something sus going on over there, but we'll tackle that in the next video. So I hope you guys stick around for the next one and stay tuned for what's to come. My name is Crytek MM. I hope you guys enjoyed, and We'll catch you guys next time.